Yie Dauv Singx sai-diex yiem Iu-Mienh Fu'jang miuc oc. Yie ih hnoi yie siou deix naaiv baaix Fuc nyei jauv, nimc ging, mv baac heuc Fuc nyei mbuox, aengx caux domh zueiz nyei jauv, liuz hnangv haaix nor zoux aeqv, bun mbuo mienh muoz, dongh mbuo yiem go nyei, mv gaengh taux jiex miuc, mv gaengh buatc jiex miuc, mv gaengh hiuv duqv jauv-louc eix leiz hnangv haaix nor zoux wuov, caux mbuo daaih jiex miuc, bietv jiex jaaix nyei mienh, mv baac mbuo dongh mbuo mv yiem miuc nyei ziangh hoc, mbuo yiem mbuo biauv, mv baac mbuo mingh haaix ndau go nyei, yiem mienh nyei biauv mv fai bueix wuov hotel orqc, ໂຮງແຮມ nyei dorngx, mbuo yaac haih duqv baaix Fuc nyei, haih duqv nimc ging nyei jauv wuov, bun mbuo haih duqv zoux, mbuo haih duqv zoux jienv gong-daqv mingh mv dingh. Yie haaix ndau mbuo yaac haih duqv zoux gong-daqv nyei wuov oc. Yie haaix ndau haih duqv zoux gong-daqv bun mbuo haih tengx duqv mbuo jaiv mbuo nyei baengc, jaiv mbuo kouv naanc nyei jauv, jaiv nzauh nyei jauv, jaiv horpc jaa mv horpc nyei jauv, liuz aengx caux cui mbuo yietc zungv dauh dauh duqv longx nyei jauv. Yie ganh zoux, yie ganh bungx zieqc bungx daaih nor, zoux daaih mv nangc ndongc wuov mbuo maaih mienh, yie zoux mbuo haaix dauh ziux, haaix dauh siou wuov hnangv nor naaic ga'yaauc, weic zuqc mv maaih mienh tengx yie. Mv baac yie haih zoux duqv ndongc haaix zoux daaih bun mbuo yietc zungv, bun mbuo mienh muoz, nduov, haaix dauh hnamv taux oix longc mv deix gong-daqv bouc, oix longc taux mv deix jauv-louc aeqv, ei jienv naaiv zoux jienv mingh. Liuz nor, yie zueih yietv zueih nyeic nyei mbuox mbuo, mbuo mienh muoz lomh nzoih bieqc hnyouv ei jienv zoux jienv mingh oc. Mbuo baaix Fuc nor, oix zuqc longc naaiv Fuc nyei fangx oc. Mangc jienv naaiv, wuov, Meih mbuo mangc naaiv Fuc nyei fangx naaiv oc. Oix zuqc mbuo yiem haaix norm dorngx baaix yaac oix zuqc maaih jienv naaiv Fuc nyei fangx. Yie hietv wuov, bieqc wuov Facebook mingh, mbuo mangc wuov, mbuo haih zoux nyei nor, zorqv dapv bieqc mbuo nyei ໂທລະສັບ fai mbuo phone mingh nor, mbienc nyei mingh taux haaix ndau, haaix norm dorngx yaac oix baaix, mbuo yietv bungx zieqc daaih hnangv nor zieqc jienv naaiv baaix. Mv fai mbuo nimc ging wuov oc, nimc ging heuc Fuc nyei mbuox yaac hietv jienv naaiv. Aeqv, se gorngv meih mbuo oix longc fangx hnangv nor nor, wuov, mv haih zoux hnangv naaiv nor, oix longc yiem Iu-Mienh Fu'jang miuc maaih naaiv fangx hnangv nor nyei oc. Dongh naaiv mv deix yie zoux dingc daaih hietv jienv naaiv. Liuz nor mbuo haih daaih hietv jienv dieh hnangv nor, hietv jienv dieh zaqc nyei oc. Hietv jienv dieh aqv, buov hung, buov jienv hung, wuov, hietv norm hungh louh. Hietv norm hungh louh nor, zorqv don jienv naaiv nza'hmien maengx bung. Se gorngv mbuo hietv hungh louh mv maaih mbienc hungh louh nor, mbuo buov dang orqc, wuov dienv kaaix wuov, lapc zuoqv wuov buov daaih jienv. Liuz hnangv nor, aeqv, deix fangx naaiv Yie gorngv bun mbuo muangx naaiv heuc Fai Bung Maengx, Fai Bung Buo Singx nor oc, mv fai heuc Fai Bung Maengx Cing-Nzengc Deic-Bung nor. Mbu'ndongx dauh naaiv heuc A Mi Taux Forx, mv dauh naaiv Guan Ninh Puc Saac, mv dauh naaiv Daax Sui Zui Puc Saac. Fih hnangv nyei oc, dongh naaiv oc. Mbuo zorqv daaih hietv jienv hnangv nor. Naaiv yie hietv jienv naaiv zorqv daaih bun mbuo mangc, fatv nyei hnangv nor hnangv. Liuz aqv. Aengx gorngv nzunc oc. Mbuo baaix naaic aqv. Mbuo baaix naaic nor, yiem haaix norm dorngx baaix yaac, mbuo oix zuqc hietv jienv naaiv fangx oc. Fangx naaiv buo dauh, buo dauh singx mienh nyei fangx. Yie hietv jienv wuov phone hnangv nor naaiv, yiem Facebook, yiem YouTube wuov mbuo longc zorqv daaih, yiem biauv, yiem mienh nyei biauv, yiem haaix norm dorngx, yiem โรงแรม yaac baaix duqv nyei, mv dungx yiem gaengh ka'ndau baaix oc. Aeqv, mbuo baaix naaic aqv, hietv jienv naaiv fangx, hietv jienv naaiv fangx aqv, mbuo oix longc aqv, oix longc aqv, oix baaix coc hnangv nor daic mingh. Oix longc, oix baaix coc, naaiv coc daaih mbienc nyei, oix baaix coc yietv bungx cuotv daaih. Liuz aeqv, baaix baac yietv bungx bieqc gu'nyuoz mi'aqv, mbuo mingh haaix ndau mbienc nyei. Se gorngv mbuo mv haih bungx yiem naaiv phone, haih yiem mbuo tablet wuov nor, mbuo longc fangx dongh hnangv nor naaiv. Yie aengx gorngv nzunc, mv dauh naaiv A Mi Taux Forx, mv dauh naaiv Guan Ninh Puc Saac, mv dauh naaiv Daax Sui Zui Puc Saac, mbuo zuqc hietv jienv naaiv. Yiem haaix ndau yaac mbuo hietv jienv fangx naaiv, fangx mv duqv hietv ga'ndiev ndau. Se gorngv mbuo yiem biauv dingc nyei nor, hietv mbaengc wuov mbuo sai hlo hlang nyei dorngx. Se gorngv mbuo mv maaih dingc nor, mbuo hietv da'faanh hietv taux ga'ndiev ndau hnangv. Hlang deix aiv deix yaac deix nyei, mbaengc la'kuotv yaac deix nyei, hietv jienv aqv, baaix. Liuz aqv, aengx gorngv nzunc, se gorngv mbuo mbienc nyei nor, buov diuh hung, naaiv hung louh orqc. Mbuo mv zeiz hung louh yaac deix nyei, da'faanh maaih dorngx cipv jienv douc mv zieqc wuov, hietv jienv daaih baaix duqv aqv. Se gorngv mv maaih hung mbienc nor, mbuo mingh haaix ndau dorh diuh wuov tienv kaaix wuov orqc, lapc-zuoqv wuov, lapc-zuoqv wuov da'jienv jienv mingh aqv, baaix. Baaix hnangv nor, mbuo baaix naaic, yietc baaix naaic, zuqc longc naaiv zou saauv oc. Zou naaiv maaih 108 norm. Zou mbuo mingh haaix ndau lorz duqv? Yiem wuov miuc, Janx-Kaeqv nyei miuc oc. Janx-Taiv, Janx-Lauv nyei miuc corc maaih nyei, mv baac ninh mbuo yie dangh baan hnangv nor naaiv mbu'ndongx maaih jienv haaix louh dorn naaiv hnangv nor naaiv nor mbuo yiem naaiv baaix jienv mingh. Naaiv 108 norm oc. Yiem naaiv mbuo nor yietc baaix yietc norm, yietc baaix yietc norm, yietc baaix fatv yietc norm aqv. 100 dorng naaiv, dorng naaiv 108 nzuonx mi'aqv. Mbuo oix baaix i nzuonx naaic aengx guinh jienv zou mingh. Oix baaix buo nzuonx aengx guinh jienv mingh. Taux naaiv mbuo hiuv duqv buo nzuonx mi'aqv hnangv nor, mbuo duqv hiuv. Zou yiem wuov miuc oc, yiem wuov miuc. Naaiv gorngv bun mbuo duqv hiuv. Liuz aqv, yie zoux daaih hietv jienv naaiv naaiv, beiv taux hnangv mbuo yiem wuov biauv orqc. Yiem wuov biauv nor, beiv taux naaiv, naaiv maaih jienv fuc nyei, mv baac yie zoux daaih hietv jienv naaiv bun mbuo mangc aqv. Naaiv beiv taux hnangv mbuo njongc wuov oc, mbuo njongc wuov horpc nyei dorngx yiem mbuo sipv mienv mienh wuov orqc. Mbuo sipv ong-taaix nyei mienh, sipv mienv nyei mienh wuov, mbuo hietv wuov ting mbuo, yiem wuov ting mbuo mbenc mienv wuov, liuz mbuo hietv jienv wuov baaix, mbuo mv zeiz yiem wuov ting yaac duqv yiem ndau wuov dorngx nzengc deix nyei, mv zeiz la'hlopv nyei dorngx wuov oc. M'deix naaic yie gorngv taux naaic bun mbuo duqv hiuv. Liuz dangh yie gorngv taux mbuox mbuo, yie ziux bun mbuo mangc hnangv nor baaix wuov oc. Naaiv nzunc yie baaix, souv jienv baaix bun mbuo buatc nyei gu'nguaaic hmien caux buoz njiec wuov, baaix buo baaix bun mbuo mangc liuz, aav dangh yie baaix fatv nyei bun mbuo buatc nyei buoz hnangv haaix nor, wuov mbuo mangc naaic oc. Mbuo baaix naaiv don, baaix nyei don longc naaiv, naaiv nyungc naaiv aqv, naaiv nyungc naaiv aqv, wuov kuh baaix, baaix njiec mingh kuh buo jiez sin. Se gorngv mbuo mv maaih hnangv nor nor, mbuo longc hnangv nor yaac duqv nyei oc naaiv. Hnangv nor naaiv mbuo, naaiv mbuo baaix njiec mingh buoz mau nyei, mau nyei mbuo kuh hietv buoz wuov. Se gorngv mbuo mv maaih deix i nyungc nor, mbuo baaix hietv ga'ndiev, mbuo baaix caa ga'ndiev ndaauv yaac duqv nyei oc. Mv nzunc yie baaix bun mbuo mangc aqv. Jiez gorn mbuo baaix naaiv heuc ndaamv-baaix oc. Ndaamv-baaix mbuo hnangv nor, liuz aeqv, mbuo baaix mv deix yietc baaix, i baaix, mv nzunc buo baaix, buo baaix liuz, jiez sin daaih mbuo aengx zoux ndaamv-baaix oc. Mbuo baaix fuc, mbuo jiez gorn oix zuqc baaix buo baaix, liuz mbuo oix baaix 108 baaix dongh naaiv zou naaiv, 108 baaix aqv. I nzuonx zou aqv, buo nzuonx zou aqv. Baaix liuz aeqv, baaix ziangx, baaix ziangx aeqv, mbuo baaix baac mbuo zuqc aengx baaix buo baaix hnangv nor, daaih jiez gorn daaih hnangv nor, yietc baaix, i baaix, buo baaix, nzunc ndaamv-baaix liuz ziangx mi'aqv. Maaih norm eix leiz yie gorngv bun mbuo duqv hiuv. Doix zuqc mbuo ganh zoux nor hnangv nor, doix zuqc mbuo maaih doic camv dauh da'nyeic mbuo bieqc miuc aqv. Mv baac mbuo caux jienv doic baaix oc. Caux jienv doic baaix naaiv, jangx jienv mbuo hietv yietc kuaaiv fuc nyei fangx wuov, buo dauh fuc nyei fangx hnangv. Yietc zungv mbu'ziex dauh, 10 dauh, 100 dauh yaac yietc kuaaiv fangx hnangv, yietc diuh hung hnangv duqv. Mv duqv hietv haaix nyungc camv. Mbuo mv duqv hietv biangh, mv duqv hietv biouv. Yie zoux daaih hungh hec nyei bun mbuo duqv hiuv. Liuz aqv, doix zuqc mbuo aengx gorngv nzunc mbuo caux doic, caux jienv mbuo doic camv nyei hmuangv doic ni, camv dauh ni, yietc guanh nyei mienh muoz doic, yietc laangz mienh ni, baaix naaic mbuo hietv yietc kuaaiv fangx hnangv, liuz buov yietc diuh hung hnangv, mv duqv zoux camv. Yie zanc maaih zuiz daaih gorngv naaic bun mbuo muangx. Ih zanc mbuo mv duqv hietv camv hnangv nor, hietv jienv naaiv baaix. Aeqv, doix zuqc mbuo nqa'haav taux mienh baaix lauh aqv lorqc nor, mbuo baaix nor, caux mienh baaix nor, mbuo ziouc jiez gorn naaic mbuo baaix, mbuo baaix liuz aeqv, caux jienv mienh baaix jienv mingh aqv. Mienh yietv baaix baac, mbuo yietc zungv baaix baac liuz aengx juangc jienv yietc zungv baaix. Mbuo nqa'haav taux caux doic baaix naaic, mbuo yietv baaix liuz aeqv, mbuo dongh zanc oc, 100 dauh, biaa dauh, i dauh yaac longx, mbuo baaix njiec jiez sin naaic hoqc dongh jauv. Norm dorngx naaiv yie gorngv bun mbuo muangx. Jiex daaih aengx maaih yietc nyungc hoqc dongh baaix, dongh jiez sin, dongh gueic njiec hnangv nor. Aeqv, beiv taux hnangv naaiv fuc nyei njaaux, domh njaaux nyei baaix wuov oc hnangv nor, yie gorngv naaiv bun mbuo duqv hiuv. Liuz aeqv, m'deix naaiv yie gorngv taux mbuox mbuo, aeqv, baaix naaiv mbuo lomh nzoih dongh hnyouv nyei baaix. Mbuo baaix yietc baaix naaiv, jeiv mbuo nyei zuiz fai jeiv nzaanx mbuo nyei win-jaa zaeqc ziouv. Mbuo baaix naaiv yietc baaix ndongc wuov maaih diuh ndaaih nor yiem India deic-bung wuov, Wuov diuh ndaaih heuc, Janx-Aa^me^li^gaa waac heuc Ganges River. Janx-Kaeqv waac ninh mbuo, Guoqv-Yie ninh mbuo heuc Heng He Ndaaih oc, Heng He Ndaaih naaic aqv. Mbuo baaix yaac baaix naaic, mbuo nyei win-jaa zaeqc ziouv zipc ndongc naaic camv, zipc ndongc naaic gorngv baaix ninh mbuo daic mingh mv zeiz, baaix ninh mbuo duqv longx wuov liuz ninh mbuo guangc zuiz bun mbuo wuov oc. Liuz aeqv, deix yie gorngv taux naaic, liuz jiex daaih yie baaix fatv nyei bun, baaix buoz fatv nyei bun mbuo mangc, bun mbuo duqv hiuv wuov oc. Naaiv nzunc yie baaix, mbuo buatc nyei buoz hnangv oc, mv buatc nyei hmien. Liuz aqv, mbuo, yie baaix i norm eix leiz bun mbuo duqv hiuv oc. Ndaam-baaix liuz aqv, mbuo nyei buoz hnangv nor hietv naaiv, liuz hnangv nor hietv naaiv, mbuo maaih qaqv hnangv nor. Liuz yie njiec naaiv daaih coqv faaux, yietc baaix mi'aqv, i baaix. Mv jieqv buoz hietv naaiv, mv jieqv hietv naaiv liuz nor yietv faaux naaiv daaih, tengx mbuo zangv duqv sin dingc. Deix i baaix mi'aqv. Buo baaix aengx hietv naaiv, hietv naaiv, liuz nor yietv faaux daaih, liuz hnangv nor yietv waan daaih, yietv faaux naaiv daaih, yietv souv jiex naaiv. Liuz mbuo zangv duqv sin dingc wuov oc. Nzauh buo baaix mi'aqv, ndaam-baaix. Aengx caux yie baaix yietc norm eix leiz, baaix daaih hungh hec nyei, bun mbuo kuh zuotc wuov oc, mv nyuotv buoz camv. Hungh hec nyei wuov hnangv nor yaac longx fih hnangv nyei. Haih zoux nor hnangv yie daauh nzunc nor yaac se wuov ninh mbuo gauh zoux camv hnangv nor. Ndaam-baaix liuz aeqv, da'nyeic baaix hnangv nor. Yietc baaix mi'aqv, i baaix hnangv nor, yietv mbienv daaih liuz hnangv nor liuz aeqv, yietv huotv daaih hnangv nor duqv oc. I baaix, buo baaix, liuz aeqv, yietv huotv buoz, mv jieqv faaux naaiv daaih hnangv nor fih mbaengc nyei, yietv jiez sin daaih buo baaix ziangx mi'aqv. Aengx zoux yietv ndaam-baaix liuz ziangx mi'aqv oc. Yie baaix bun mbuo mienh muoz mangc liuz aqv. Liuz nor, gorngv i joux waac naaiv borqv mingh. Baaix naaic mbuo, yie mbuox taux mbuo mienh muoz, baaix naaic yaac zoux ei fuc zoux gong-daqv nyei jauv nyei. Yiem domh miuc naaic mbuo maaih ziangh hoc yaac baaix. Yie mbuo mingh bietv sai-diex wuov, muonz-muonz baaix oc. Mbuo maaih ziangh hoc baaix nor, mbuo maaih ziangh hoc baaix naaic ninh mbuo baaux jienv, mborqv jienv nzox, mborqv jienv lingh baaix donx nyei. Mbuo maaih ziangh hoc naaiv mbuo da'faanh baaix, baaix yietc baaix naaic daaih hnangv yie baaix bun mbuo muangx nor. Aeqv, mbuo baaix hnangv baaix buo baaix jiez gorn liuz jiex daaih baaix fuc naaic aqv. Mbuo yietv baaix yietc baaix njiec gorngv, Nam Mô A Mi Tou Fo. Yietv souv jiez sin daaih yietv baaix njiec gorngv, Nam Mô A Mi Tou Fo. Aengx da'nyeic baaix, Nam Mô A Mi Tou Fo. Liuz aeqv, baaix yietc nzunc huaatv yietc norm zou, baaix nzunc huaatv yietc norm zou. Mbuo mv maaih zou mbienc, mbuo haih zorqv wuov haaix nyungc ga'naaiv wuov orqc, beiv taux mbuo yiem mbong zaangc wuov ndaangh biouv aqv, ndaangh biouv wuov orqc, zorqv cunx daaih longc yaac duqv. Da'faanh haaix nyungc ga'naaiv junh nyei naaic 108 norm oc, 108 norm. Liuz aeqv, mbuo baaix yietc nzunc huaatv yietc norm. Hnangv nor gorngv bun mbuo muangx. Mv duqv gorngv faix hnyouv haaix diuc, yie mbuox mbuo zoux naaic ei jienv zoux duqv nyei. Jiex daaih yie aengx gorngv taux baaix naaic orqc, yie mbuo zinh ndaangc caux jienv zoux nyei mienh, yaac ninh mbuo mv gorngv haaix dauh naaic ninh mbuo baaix, yaac duqv baaix nyei tengx ninh mbuo. Duqv tengx ninh mbuo naaic se jaiv zeqc naanc lo haaix ni, aqc nyei jauv aengx caux bun ninh mbuo duqv njien-youh nyei jauv, baengh orn nyei jauv. Deix jauv naaic zien nyei. Mv deix yie gorngv taux naaic. Yiem naaiv mingh yie gorngv taux domh zueiz oc. Domh zueiz, Guoqv-Yie, Janx-Kaeqv Guoqv-Yie waac heuc 大坐, Janx-Laauv, Janx-Taiv waac heuc นั่งสมาธิ. นั่งสมาธิ naaiv fai domh zueiz naaiv, wuov yietc diuc ei fuc zoux gong-daqv nyei jauv, maaih yietc diuc tengx mbuo nyei jauv. Liuz hnangv nor, yie mbuox taux mbuo mienh muoz, yie njaaux mbuo zoux buo nyungc jauv. Da'yietv nyungc mbuox mbuo baaix, yie zoux jiex daaih bun mbuo baaix wuov hnangv nor, bun mbuo mangc liuz aqv. Mv nzunc da'nyeic nyungc yie gorngv taux domh zueiz. Domh zueiz yie gorngv baac zoux bun mbuo mangc eix leiz liuz, yie nimc jing heuc fuc nyei mbuox wuov, nimc jing wuov bun mbuo mienh muoz duqv buatc duqv hiuv oc. Da'yietv, ih zanc yie naaiv mingh gorngv taux domh zueiz nyei jauv. Domh zueiz naaic, yie mbuox mbuo gorngv, mbuo haih zueiz naaic hnangv wuov janx-houx siangx ninh mbuo zoux daaih lauh wuov deix kuing zaux njang junh nyei hnangv zoux. Mv haih hnangv nor zueiz naaic mbuo kuing jienv deix zaux yaac duqv nyei. Mv haih kuing zaux mbuo gox daaih, mv haih kuing zaux yaac mbuo zueiz jienv don yaac duqv nyei. Mv baac zueiz wuov, mbuo buatc yie baaix wuov nyungc don wuov, zueiz jienv aeqv, mbuo zoux nyei jauv hnangv nor, yie gorngv bun mbuo muangx oc. Domh zueiz mbuo zoux nyei jauv aeqv hnangv nor, ninh mbuo maaih camv nyungc nyei oc. Yie duqv hiuv, yie zuotc longx nyei. Janx-sai-diex mbuo fai janx-houx siangx mbuo zoux maaih camv nyungc haic nyei. Mv baac dieh nyungc naaic, deix naaic wuov, mbuo mv duqv zuotc camv nyungc. Zuotc camv nyungc dangh mbuo zoux mv mengh baeqc, zuqc zoux gau nor mv haih zoux mv mingh aqv. Liuz yie zoux naaiv, yie mangc camv nyei, yie zoux naaiv hungh hec nyei. Yie zoux naaiv wuov Janx-Aa^me^li^gaa waac, Ang^gitv waac ninh mbuo heuc Vipassana oc, Vipassana. Nyungc naaiv zinh ndaangc Si^jaa^mor^nei Fuc yaac zoux naaic, aengx caux yie doqc wuov sou, Fuc nyei sou, ziex dauh wuov horqc siangx fai sai-diex ninh mbuo benx Fuc mi'aqv. Zoux duqv benx Fuc mingh wuov deix ninh mbuo yaac daaih nzengc-nzengc camv nyei, ninh mbuo ei norm jauv-louc zoux. Ei norm jauv-louc zoux aqv, mbuo oix domh zueiz naaic, mbuo jiez gorn naaic, yiem haaix ndau mbuo oix domh zueiz naaic, mbuo maaih wuov Fuc nyei fangx yaac baaix, mv maaih Fuc nyei fangx yaac mv zuqc baaix. Aeqv, oix domh zueiz naaic nor, mbuo bietv liuz buo jaaix, biaa jaaix nyei mienh, bietv faatv wuov buo jaaix liuz biaa jaaix nyei mienh aqv, maaih fangx yaac longc hietv jienv fangx, buov jienv hung, mv maaih hung buov, mv faang mbienc buov hung, mv buov dang yaac zueiz duqv nyei. Aeqv, zueiz naaic jangx jienv mbuo yiem wuov biauv gu'nyuoz, yiem gaengh ka'ndau nor, mbuo baaix yaac mv duqv baaix, zueiz yaac mv duqv zueiz. Gaengh yiem gaengh ka'ndau zueiz nor, yie mbuox mbuo aengx zoqc yaac bietv biaa jaaix liuz, aeqv, mbuo wuov zuqv jienv mbuo ging lui oc. Aeqv, aengx caux baaix nyei mienh naaic mbuo bietv buo jaaix naaic zuqv mbuo buo jaaix nyei ging lui. Bietv taux biaa jaaix nyei mienh zuqv biaa jaaix nyei ging lui, zuqv buo jaaix nyei liuz zuqv biaa jaaix ging lui. Deix naaic hnangv nor, mv nzunc naaiv da'nqaang daaih gorngv taux domh zueiz wuov. Mv nzunc yie gorngv domh zueiz naaiv, da'yietv mbuo bietv jiex jaaix nyei mienh, mbuo zuqv bietv buo jaaix, zuqv buo jaaix ging lui. Bietv jiex biaa jaaix mienh zuqv biaa jaaix ging lui. Mv deix ging lui naaiv jienv nyei oc. mbuo zuqv jienv naaiv yiem yangh mienh nor hiuv duqv naaic maaih jaax-zinh. Yiemh gen nyei mienh naaic, mienh ciouv mbuo bieqc taux biaa jaaix naaic, mienh ciouv ninh mbuo yaac zuqc sienc bun mbuo doh naanc mienv, ninh mbuo yaac duqv zoux gong-daqv nyei. Mienh ciouv ninh mbuo yaac sienc bun mbuo naaic, ninh mbuo duqv zoux gong-daqv nyei hnangv nor. Liuz aeqv, jiex daaih mbuo zuqv mbuo gengh lui liuz aeqv, mbuo maaih fangx hietv jienv fangx, oix buov dang buov jienv dang, oix buov hung buov jienv hung, maaih dang maaih hung yaac zuqc buov, maaih fangx hietv jienv fangx. Maaih fangx naaic ziouc zueiz jienv zuqv jienv gengh lui yaac duqv nyei oc. M'deix naaic yie gorngv taux zuqv gengh lui, buov hung, hietv fangx wuov. Naaiv nzunc yie gorngv taux wuov, mbuox mbuo gorngv, mbuo domh zueiz zueiz jienv hnangv nor zoux wuov oc. Domh zueiz aqv, mbuo maaih wuov don hnangv wuov, mbuo mangc wuov horqc siangx zueiz nyei don, mbuo zueiz naaic, mv fai wuov mbuo buatc yie hietv wuov baaix wuov i norm don, maaih norm yiem ga'hlen wuov baengh nyei wuov naaic, mbuo zueiz naaic yaac duqv. Mv fai mbuo mv maaih naaic, mbuo haih zueiz ga'ndiev ndau, mbuo maaih siqv jauv, zorqv deix siqv jauv dimc jienv. Mv fai mbuo dongh wuov mbuo nzomc dauh orqc, sofa nyei nzomc dauh mau wuov, dorh daaih hietv jienv zueiz yaac duqv. Deix naaic gorngv taux ga'naaiv zueiz, fai mbuo hietv wuov, mbuo zueiz jienv guv don yaac duqv nyei, mbuo ndaangh don wuov zueiz jienv naaic aqv. Deix naaic gorngv taux mbuo zueiz nyei jauv wuov orqc. Zueiz jienv naaic aqv, hnangv nor zoux. Zueiz jienv aqv, mbuo zueiz dingc nyei mv duqv dongz oc. Hoqc zueiz da'yietv zueiz dingc nyei, zueiz jienv mv duqv dongz. Sin sietv duqv nyaiv, zueiz zaqc nyei, mbuo mv hiuv duqv zueiz zaqc, mbuo diqc daanz zueiz zaqc nor, mv hiuv duqv mbuo zaqc nyei fai mv zaqc nor, mbuo dorh mbuo nyei diqc daanz mingh seix wuov njongc muangx liuz, mangc gaax mbuo zaqc nyei fai mv zaqc wuov, mbuo norm eix leiz mbuo daaih longc naaic zoux oc. Nzunc mbuo zueiz jienv nor, hnangv nor zoux, zueiz jienv aqv, tauv qiex. Tauv qiex nor, mbuo mangc wuov, mbuo muangx wuov. Tauv qiex naaic, mv dungx mbuo zueiz jienv naaic, mv dungx mbuo zueiz jienv naaic mbuo nyei zoux sin dingc nyei, mv dungx hnamv haaix nyungc aqv. Mbuo tauv qiex hnangv. Tauv qiex naaic mbuo tauv bieqc yaac haiz mbuo nyei qiex zongc naaiv mbu'zorng ndaangc, fong cuotv yaac zongc mbuo mbu'zorng ndaangc. Aeqv, mbuo tauv bieqc yaac haiz mbuo nyei qiex naaic, yietc norm sin nyei qiex, wuov yiem sin mbuo haiz yietv tauv daaih liuz yietv bungx nqaang mbu'zorng cuotv, haih fong nzengc mi'aqv. Liuz mbuo yietv fong qiex yaac haiz mbuo nyei yietc sin nyei yiem gu'nyuoz hnyouv qiex naaic haih fong nzengc mi'aqv. Haiz hnangv nor, liuz aeqv, mv dungx hnamv haaix nyungc, hoqc tauv qiex, tauv bieqc, tauv cuotv hnangv. Maiv dungx hnamv haaix nyungc, mbuo maaih haaix nyungc gong, maaih haaix nyungc la'nyauv nyei jauv, haaix ndau mbuo maaih haaix nyungc sic lo haaix nyungc horngh naaic, mv duqv hnamv, jangx jienv tauv qiex hnangv oc. Mv zuqc yie gorngv taux mbuo tauv qiex da'nyeic nyungc, domh zueiz, domh zueiz ninh tengx mbuo nyei jauv maaih camv nyei, mv baac yie jangx mv duqv gorngv. Yie haih hnangv nor gorngv diqv dien bun mbuo muangx. Mbuo tauv qiex naaic, mbuo zueiz jienv domh zueiz naaic, yiem Fuc nyei Ging-Sou ninh gorngv, mbuo domh zueiz naaic, da'yietv nyungc aqv, mbuo zueiz jienv naaic mbuo mv hiuv hnangv mbuo zoux duqv zuqc jauv naaic aqv. Mbuo nyei sin zoux jienv mingh, mbuo nyei sin naaic njang oc. Njang naaic, naaiv yie mv gorngv ceng yie fai ceng haaix dauh naaic, mbuo dauh dauh zoux naaic ninh duqv nyei hnangv nor. Liuz aeqv, mbuo nyei sin naaic njang, njang, njang daaih hnangv wuov dang njang fai hingv ga'naaiv nor, ungv-ungv nyei wuov hnangv nor oc, dorngx njang nyei wuov. Liuz hnangv nor ninh maaih yietc diuc hnangv nor jiex daaih. Aengx maaih yietc nyungc aqv, mbuo mienh waac wuov, mbuo maaih joux mienh waac gorngv, Hnangv mienh gorngv wuov, ninh mbuo gorngv, beiv taux hnangv mienh gorngv joux waac gorngv, sieqv nzueic gau, naaic nzueic gau wuov, nziouv zungv yuonx mv faaux nor, nziouv yuonx mv faaux naaic se ba'latc nzueic gau naaic, ba'latc njang gau nor, nziouv naaic zungv haih nyorng mv faaux wuov ninh sin wuov nyuoqc. Liuz aqv, hnangv nor naaic aengx gorngv borqv mingh nor, mbuo domh zueiz naaic, zueiz jienv naaic mbuo zoux deix jauv naaic nor, wuov, ninh gorngv mbuo hnangv nor njang, njang naaic nor, wuov, mbuo zoux deix jauv naaic tauv qiex lo haaix naaic aqv, wuov ninh maaih ninh nyei eix leiz longx nyei jauv hnangv nor. Ninh gorngv wuov, mbuo nyei sin naaic, mbuo nyei sin naaic mienh ciouv aqv, wuov, mienh ciouv aqv, wuonh baengc aqv, win-jaa zaqc ciouv aqv, daaih naaic, mbuo nyei sin naaic haih daanc ninh mbuo nzaanx nyei nor oc, hnangv nor. Haih daanc ninh mbuo nzaanx nyei nor, hnangv nor. Liuz hnangv nor haih daanc nqoi daanc biaux hnangv nor wuov oc. Yie deix naaic domh zueiz nyei jauv yie gorngv taux naaic bun mbuo duqv hiuv. Liuz yie maaih camv gau domh zueiz nyei jauv naaic ninh gorngv daaih naaic gengh longx haic nyei. Wuov deix naaic yie jangx duqv gorngv. Yie haih ih zanc yie gorngv taux naaiv mbuox mbuo hnangv nor nor, mbuo maaih zeqc naanc lo haaix domh zueiz naaic yietc diuc tengx mbuo jaiv zeqc naanc. Liuz mbuo mv haih bueix njormh naaic, mbuo yaac tengx mbuo jaiv duqv mv haih bueix njormh nyei jauv. Liuz camv nyei haih gorngv nzengc aqv. Liuz yie aengx gorngv borqv mingh hnangv nor nor, domh zueiz naaiv mbuox taux mbuo mienh muoz yietc zungv, mbuo gunv zorqv ziangh hoc daaih zueiz. Liuz aeqv, mbuo zueiz naaic hoqc zueiz dingc lo haaix deix naaic yie gorngv mbuox naaic liuz aqv. Jiex daaih nor, mbuo jienh zueiz dingc jienh kangv zorqv hnyouv zueiz nyei mienh nor, mbuo yiem biauv lo haaix aqv, yiem haaix ndau zueiz naaic mbuo longc kuaaiv wuov sic jauv aqv, haaix nyungc ga'naaiv aqv, hoz nyei hnangv domh sic jauv nor wuov. Sic jauv naaic mbuo mv duqv longc nzueic nyei, maaih sic biangh lo haaix naaic mv duqv longc naaic. Mbuo longc wuov sic jauv mbuoqc-baeqc aqv hnangv nor, mv fai sic jauv catv-catv nyei wuov, sic ninh nyei setv catv-catv wuov, jangv nyei mbuo daaih nzipv daaih, dorh daaih gomv jienv mbuo cing-mborqc oc. Mbuo mv maaih yaac duqv nyei, mv baac maaih naaic mbuo hietv gomv jienv mbuo cing-mborqc. Mbuo zueiz jienv ziouc mbuo gomv cing-mborqc. Liuz m'deix naaic yietc nyungc aengx caux mbuo zueiz naaic, da'yietv nyungc mbuo hmuangv doic mbuo yiem biauv zueiz, yiem haaix ndau naaic mbuo zueiz naaic, mbuo nyei doic haaix dauh zueiz naaic mbuo mv duqv ndanc ninh mbuo. Hoqc mbuo zoux gong-daqv naaic mbuo zuqc tongx nimc doic wuov. Mbuo zuqc bieqc hnyouv zoux gong-daqv naaic mbuo tongx nimc doic wuov hnangv nor. Mbuo yiem biauv hoqc zueiz, doix zuqc mbuo maaih hmuangv doic camv aqv, mbuo hoqc ginv haaix norm ziangh hoc wuov hmuangv doic, mbuo hmuangv doic bueix njormh gauh camv deix aqv, mi'aqv fai mingh zoux gong mi'aqv. Doix zuqc hnangv yiem Aa^me^li^gaa deic-bung naaiv orqc, mbuo hitv ziangh hoc hmuangv doic sekv wuov, mbuo bangc hitv ziangh hoc zueiz. Se gorngv mbuo haih ginv duqv deix ziangh hoc nor, mbuo zueiz naaic aqv, mbuo haih maaih deix ziangh hoc horpc bun mbuo nor, mbuo daaih oix zuqc zueiz daaih. Wuov haaix norm ziangh hoc zueiz aqv, daaih zuqc zueiz aqv. Haaix norm ziangh hoc zueiz naaic, mv baac mbuo lungh muonz yaac se zeiz, lungh hnoi yaac zeiz. Yiem 11 norm ziangh hoc mingh lorz yietc norm ziangh hoc oc. 11 norm ziangh hoc mingh lorz yietc norm ziangh hoc mbu'ndongx qangx deix dorngx naaic mbuo mv duqv zueiz. Deix ziangh hoc naaic mbuo mv horpc zuqc zueiz. Yie gorngv naaic bun mbuo duqv hiuv. Jiex daaih mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo nyei haih nziaauc doic yaac dongh wuov, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv Fuc nyei njaaux naaiv gong-daqv longx haic nyei. Liuz mbuo lomh nzoih bieqc hnyouv, mbuo nyei hmuangv doic domh zueiz naaic, mbuo yaac mbuo mv gaengh zueiz, mbuo mv baac mbuo mv gaengh sienx nyei mienh yaac mbuo zuqc tongx nimc mbuo nyei hmuangv doic, weic zuqc ninh mbuo zueiz naaic ninh mbuo duqv longx, liuz aengx tengx mbuo hmuangv doic nyei hnangv nor. Mv baac mbuo nyei mienh muoz cien-ceqv haih nziaauc doic daaih mbuo nyei biauv, bueix mbuo nyei biauv ni, ninh mbuo domh zueiz, mbuo yaac mv duqv gorngv ov naaic ninh mbuo zoux daaih dorngc mbuo nyei mienv, mbuo nyei mienv maiv oix nor, mv zeiz oc. Ninh mbuo zoux naaic yaac tengx mbuo nyei ong-taaix jaa-fin, mbuo sienx haaix nyungc mienv yaac, m'deix mienv yaac duqv longx nyei wuov. Naaic yie gorngv bun mbuo muangx. Norm dorngx naaic yie neqv jienv naaic mbuox mbuo duqv hiuv. Aengx gorngv borqv mingh hnangv nor nor, mbuo hmuangv doic lomh nzoih bieqc hnyouv zoux longx nyei jauv nyei mienh nor, mbuo hoqc haih gapv duqv ziangh hoc wuov, gapv norm ziangh hoc daaih zueiz. Lungh ndorm mv gaengh mingh zoux gong wuov ni, maaih ziouc zorqv ziangh hoc daaih zueiz. Se gorngv lungh ndorm mv duqv kungx naaic, lungh muonz zoux gong nzuonx daaih wuov, mbuo zorqv ziangh hoc daaih zueiz. Naaic yietc diuc yaac tengx mbuo nyei. Deix naaic yie gorngv taux bun mbuo muangx, mbuo nyei mbuo zueiz mienh mbuo liepc dingc hnyouv zoux, mbuo mv zueiz mienh fai mv bieqc hnyouv nyei mienh, mbuo mv duqv zoux hoic mbuo nyei hmuangv doic, mv zuqc zoux cunv mbuo nyei hmuangv doic oc. Mbuo mv bieqc hnyouv zoux naaic nor, yie gorngv naaiv bun mbuo muangx. Mv gorngv haaix dauh, mbuo nyei hmuangv doic, dongh mbuo ninh mbuo zoux deix, mbuo mv zoux deix naaic, mbuo mv bieqc hnyouv naaic, weic zuqc mbuo leih duqv fuc nyei gong-daqv go haic. Se gorngv mbuo oix longc naaic buatc hmuangv doic zoux caux jienv zoux aqv, mbuo mv zoux naaic, mbuo mangc faaux mueic mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei auv ni, mbuo nyei nqox ni, mbuo nyei dorn ni, mbuo nyei sieqv ni, haaix dauh zoux naaic mbuo mangc faaux mueic lorqc nor, mbuo zoux bun ninh mbuo naaic, mbuo zoux bun ninh mbuo naaic, mv zeiz bun ninh mbuo oc, zoux daaih hoic mbuo. Hnangv nor mbuo yietc zei zoux cunv zoux doqc ninh mbuo, mbuo yietc zei leih go fuc nyei gong-daqv zepc buonc, mbuo yietc zei leih go, mbuo taux mbuo qiemx zuqc jienv nyei ziangh hoc nor aqc duqv, mv haih zoux mv duqv, mv haih hoqc mv duqv oc. Liuz naaic yie gorngv taux naaic bun mbuo duqv hiuv lorqc nor, gorngv ih zanc yie gorngv taux domh zueiz nyei jauv hnangv nor aqv. Jiex daaih yie aengx gorngv borqv mingh domh zueiz naaic, nduov mbuo daauh dangh naaic zueiz mv duqv lauh naaic, 5 naaic ti aqv, 5 buon aqv orqc. Jiex mingh hoqc zueiz 10 buon aqv, 15 buon aqv, liuz zueiz jienv mingh camv 20 buon aqv, 30 buon aqv. Zueiz taux yietc norm ziangh hoc nyei nor aqc deix nyei, fai gauh camv deix yietc norm ziangh hoc nyei mienh nor aqc deix nyei oc. Deix naaic yie gorngv taux naaic bun mbuo duqv hiuv. Liuz yie aengx gorngv domh zueiz nyei jauv nyei mingh. Oix gorngv domh zueiz naaiv yie aengx gorngv deix dien fuc nyei njaaux muonh bun mbuo duqv hiuv. Mbuo mienh bieqc hnyouv dorngc gorngv fuc nyei njaaux naaiv, mbuo gorngv Janx-Kaeqv nyei mienv nor mv zeiz oc. Mbuo muangx yie gorngv wuov 11 wuov norm faang naang video wuov, aengx caux 14 norm faang naang video wuov, aengx caux 15 wuov deix i norm wuov mbuo muangx naaic, tengx mbuo bieqc hnyouv. Jiex daaih yie aengx gorngv borqv mingh nor, hnangv nor nor, fuc nyei njaaux naaiv mv zeiz Janx-Kaeqv nyei mienv. Ninh ganh yietc norm njaaux muonh. Ninh gauh tengx duqv wuov tin nyei njaaux, gauh tengx duqv jangv tin nyei njaaux. Liuz aengx gorngv borqv mingh nor, mbuo mienh naaiv aqc duqv bieqc hnyouv. Liuz yie gorngv deix domh zueiz nyei jauv eix leiz bun mbuo duqv hiuv. Da'yietv, ninh mbuo haaix nyungc janx yaac yie mbuo mingh Janx-Kaeqv bung wuov mangc miuc wuov, maaih norm miuc naaic ninh mbuo maaih 3000 dauh cuotv biauv mienh. Mbuo mv bieqc hnyouv cuotv biauv mienh nor, 3000 dauh horqc siangx. 3000 dauh horqc siangx naaic, ninh mbuo maaih ziex norm deic-bung nyei horqc siangx, ziex fingx nyei mienh mingh naaic hoqc zoux gong-daqv, ei Fuc zoux gong-daqv. Liuz hnangv nor nor mbuo bieqc hnyouv taux gorngv Fuc nyei njaaux naaiv mv zeiz Janx-Kaeqv nyei mienv. Janx-Kaeqv wuov, mbuo sienx zien-zien naaiv, mbuo mienh sienx mienv naaiv, lungh guon njaaux naaiv Janx-Kaeqv nyei mienv. Nqa'haav hingv yie maaih ziouc daaih gorngv muonc deix, ih zanc yie gorngv bun mbuo muangx gorngv, mbuo sienx lungh guon njaaux naaic, faam-cing faam-buov mbuo, nyutc daaix hungh mbuo, m'buoqv naaic yietc zungv Janx-Kaeqv nyei, ninh mbuo zinh ndaangc Janx-Kaeqv ninh mbuo zoux gong-daqv benx deix, mbuo heuc, mbuo mienh gorngv heuc mienv hnangv, mv baac naaic mbuo ziouc heuc zuqc naaiv fin-mienh. Hnangv nor aqv, Janx-Kaeqv ninh mbuo yaac hiuv duqv Fuc nyei njaaux, ninh mbuo zungv maiv sienx ninh mbuo mienv aqv. Ninh mbuo maiv sienx deix Janx-Kaeqv aqv. Ninh mbuo maiv ei nyutc daaix hungh aqv. Ninh mbuo maiv ei faam-cing faam-buov aqv. Hnangv nor deix naaic yie gorngv bun mbuo duqv hiuv. Aengx gorngv borqv mingh, gorngv domh zueiz. Hnangv nor nor, domh zueiz naaic mbuo maiv coc zueiz lauh. Lungh hnoi mbuo mv hoqc mv duqv pioux, lungh ndorm mv duqv kungx zueiz, zueiz lungh muonz. Liuz maiv coc zueiz lauh, zueiz biaa buon, 10 buon ziangh hoc mv duqv pioux. Caux mbuo, mbuo mv haih nimc ging yaac mbuo domh zueiz mbuo baaix naaic yaac tengx duqv nyei, jaiv duqv mbuo kouv nyei jauv, aengx duqv longx nyei jauv nyei. Liuz Janx ninh mbuo maaih ziangh hoc cuotv biauv mienh, cuotv biauv nyei mienh janx horqc siangx ninh mbuo maaih ziangh hoc, ninh mbuo gengh mangc jienv, se gorngv maaih ziangh hoc ninh mbuo zorqv ziangh hoc daaih wuov oc, zoux gong-daqv naaic ninh mbuo domh zueiz naaic. Maaih deix hieh hnoi ninh mbuo zueiz 12 norm ziangh hoc, ninh mbuo zueiz jienv za'heix dongz, ninh mbuo corc maaih deix mbuox mienh buov wuov dang, youh dang daaih don jienv ninh mbuo m'nqorngv. Liuz hnangv nor ninh mbuo zueiz ndongc naaic lauh mv dongz sin, mv dongz mv jiez sin mv mingh haaix ndau. Aengx caux maaih deix nor ninh mbuo mv buov dang nor ninh mbuo zorqv wuov yienv fai zaanv daaih don jienv ninh mbuo m'nqorngv, zorqv wuom dapv jienv wuov yienv aeqv, bun mienh tengx ninh mbuo hietv jienv liuz ninh mbuo haih dongz zueiz 11 norm ziangh hoc, 12 norm ziangh hoc oc. Naaiv deix yie gorngv taux domh zueiz jauv aengx gorngv borqv mingh. Liuz yie duqv hiuv, mbuo mienh naaic mbuo gorngv sienx Fuc nor, fai Fuc Taangh zoux nyungc nor mienh aqc duqv bieqc hnyouv nyei. Hnangv nor naaiv Fuc nyei njaaux naaiv, domh zueiz naaiv yaac Fuc nyei njaaux. Mv baac yie buangh maaih Janx-Meigaa, ninh mbuo sienx Yesu, Tin-Hungh nyei Janx, ninh mbuo naaic yie domh zueiz nyei jauv maaih camv nyei. Jiex daaih mbuo mienh, mbuo mienh yaac maaih deix maaih zeqc naanc daaih, ninh mbuo daaih domh zueiz nyei. Liuz mv daan dongh naaic hnangv, maaih camv nyei. Aengx gorngv norm maaih dauh Janx, ninh guai nyei Janx wuov orqc, cuotv kaux yiem wuov ABC โทรทัศน์ wuov orqc, ABC TV gorn wuov, ninh nyei mbuox heuc Dan orqc, ninh nyei mbuox heuc Dan. Ninh wuov dauh Janx naaic ninh gorngv, ninh oix zuqc yietc hnoi zueiz biaa norm buon. Mv zueiz biaa norm buon naaic ninh mv haih gorngv, bieqc mingh gorngv kaux, gorngv fienx cuotv naaic TV guoqv-jaa, cuotv nyic guoqv nyei TV naaic ninh mv haih gorngv duqv nor oc. Hnangv nor naaiv yie mbuox mbuo gorngv domh zueiz nyei jauv ndongc haaix jienv wuov hnangv nor. Mv daan dongh naaic hnangv, yie maaih dauh horqc siangx doic, ninh bun norm fangx yie. Mv dauh horqc siangx doic naaic ninh yiem Esie Deic-Bung yuoqv nyei orqc, yuoqv nyei mv baac ninh yuoqv mbaengx-kuotv. Ninh zueiz, domh zueiz naaic, ninh yiem deix dorngx naaic gitv sorng daaih oc. Yie gorngv naaiv bun mbuo muangx. Liuz aeqv, domh zueiz nyei jauv yie gorngv nzengc njiec mbuo naaiv bun mbuo duqv hiuv. Liuz aeqv, hnangv nor yie aengx gorngv setv mueiz waac bun mbuo muangx. Liuz wuov, meih mbuo haiz liuz hoqc baaix domh zueiz, zorqv ziangh hoc daaih baaix domh zueiz, aeqv, jiex mingh dieh kang, jiex mingh dieh borqv wuov, yie gorngv taux nimc ging nyei jauv, nimc ging heuc Fuc nyei mbuox wuov, yie zoux naaic bun mbuo oc. Baengh orn bun mbuo yietc zungv. Baengh orn bun taux mbuo 12 fingx Iu-Mienh. 12 fingx Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev oc. Yie haaix norm deic-bung fih hnangv. Yie dauh singx sai-diex yiem Iu-Mienh Fuc Njang Miuc. Ih hnoi yie siou deix naaiv nimc ging heuc Fuc nyei mbuox, mv baac tengx duqv mbuo longx haic nyei. Liuz nor yie gorngv deix jiez gorn waac bun mbuo duqv hiuv liuz aqv. Aav dangh yie zuqc yietv zuqc nyeic nyei siou daaih bun mbuo haih ei jienv zoux jienv mingh mv baac longx nyei wuov oc. Haih tengx duqv mbuo gauh longx jiex mbuo hiuv wuov oc. Liuz nor, ih zanc yie gorngv mv deix waac naaiv borqv wuov 20 wuov norm fangx nangh mv fai video yiem YouTube wuov oc, fai yiem dienx taaih wuov. Yie siou taux naaiv gorngv nimc ging nor orqc. Nimc ging mv baac heuc Fuc nyei mbuox. Heuc Fuc nyei mbuox naaiv yie siou naaiv buo diuh. Da'yietv diuh Amitabha nyei, heuc Amitabha nyei mbuox. Liuz aeqv, setv da'mueiz ninh maaih ninh nyei eix leiz tengx zoux haaix nyungc nyei jauv wuov. Ninh eix leiz yie nimc baac liuz, yie aengx porv jienv gorngv jienv bun mbuo mienh muoz duqv hiuv wuov oc. Ninh eix leiz maaih haaix nyungc wuov. Da'yietv ginc Amitabha nyei mbuox naaic mbuo heuc Amitabha nyei mbuox buo nzunc liuz aqv, da'nyeic kang wuov mbuo daaih heuc Amitabha nyei mbuox fih hnangv nyei. Mv baac mbuo heuc dongh Amitabha nyei mbuox naaic mbuo heuc jienv nzamc jienv mingh. Mbuo maaih ziangh hoc, mbuo mv maaih ziangh hoc mbuo nzamc 108 nzunc. Mbuo maaih ziangh hoc zorqv duqv zoux duqv lauh nor, 216 nzunc. 108 nzunc naaic nor, 10 buon nyei ziouc nyei dorngx ziangx aqv. Liuz aqv, naaic da'nyeic kang, da'nyeic ginc wuov, da'faam ginc aqv, heuc San Gui I. San Gui I naaic Janx-Kaeqv guei i waac oc. San Gui I naaic mbuo tengx wuov zuangx saeng zoux gong-daqv oc. Liuz da'feix ginc Amitabha nyei mbuox, heuc Amitabha nyei mbuox naaic, da'feix ginc naaic mbuo heuc wuov, da'feix ginc wuov kang wuov mbuo fungx zuangx saeng mingh Amitabha deic-bung. Mbuo fungx zuangx saeng mingh Amitabha deic-bung naaic, mbuo zuangx saeng naaic se da'faanh wuov nzuonx seix mingh nyei mienh naaic, beiv taux hnangv mbuo ong-taaix jaa-fin aqv, mbuo dorn-jueiv, mbuo die maa nzuonx seix mingh wuov deix, mv fai lomh ndiev, fai lungh ndiev, yiem naaiv lungh ndiev nyei doh naanc mienv, fai mienh ciouv mienh doqc lo haaix wuov hnangv nor. Ih zanc kang naaiv yie gorngv taux da'yietv diuh wuov heuc Amitabha nyei mbuox wuov oc. Liuz nor, ih zanc yiem lungh ndiev naaiv miuc maaih nimc ging camv liuz, aengx maaih miuc dongh naaiv Iu-Mienh Fu'jang miuc domh njaaux norm njaaux naaiv oc. Maaih, yaac aengx maaih miuc camv ninh mbuo mv nimc ging aqv, ninh mbuo heuc Amitabha nyei mbuox. Hnangv nor heuc Amitabha mbuox mv baac gauh longx jiex mbuo mienh hiuv duqv wuov, gauh longx jiex naaic se mbuo zuqc hoqc zuotc camv. Yie haih gorngv duqv hnangv nor bun mbuo muangx, bun mbuo mienh muoz duqv hiuv. Da'nyeic diuh, da'nyeic diuh aeqv, heuc wuov Ndie-sai Fuc nyei mbuox. Da'nyeic diuh nimc ging naaic heuc Ndie-sai Fuc nyei mbuox. Heuc Ndie-sai Fuc nyei mbuox ziouc maaih biei ginc jauv zoux, biei kang jauv, m'daaih heuc Fuc nyei mbuox lorqc. Mv baac da'yietv kang heuc wuov Ndie-sai Fuc nyei mbuox buo nzunc. Liuz, da'nyeic kang ziouc heuc Ndie-sai Fuc nyei mbuox 108 nzunc. Maaih ziangh hoc heuc 216 nzunc. Yietc hnoi zorqv ziangh hoc daaih nimc yietc nzunc. Maaih ziangh hoc aeqv, nimc yietc nzunc maaih ziangh hoc zoux duqv oix longc gong-daqv camv wuov aeqv nor, heuc i nzunc. Da'faam diuh, o, Da'yietv da'nyeic diuh naaiv, da'faam ginc wuov ziouc mbuo zoux gong-daqv, tengx wuov zuangx saeng zoux gong-daqv. Liuz da'feix ginc, Ndie-sai Fuc nyei ging da'feix ginc wuov, mbuo nimc daaih tengx mbuo siou mbuo zeqc naanc, jaiv mbuo zeqc naanc hnangv nor oc. Yie nimc ziangx liuz, yie daaih porv deix aengx bun mbuo gauh hiuv duqv muonc diqv dien. Liuz da'faam diuh ging, da'faam diuh ging aeqv, nimc Ndie-sai Fuc zioux, Ndie-sai Fuc nyei zioux orqc. Ndie-sai Fuc nyei zioux naaiv, mv diuh da'faam diuh naaiv, da'yietv kang heuc Ndie-sai Fuc nyei mbuox buo nzuonx. Liuz da'nyeic kang, da'nyeic kang mbuo heuc wuov, nimc wuov Ndie-sai Fuc nyei zioux. Ndie-sai Fuc nyei zioux naaic, diuh zioux naaic nimc siec nzuonx. Mbuo maaih ziangh hoc nimc siec nzuonx. Mbuo maaih ziangh hoc zorqv duqv ziangh hoc nor nimc 14 nzuonx. Aengx gauh maaih deix ziangh hoc nor nimc wuov 21 nzuonx. Mbuo zorqv duqv ziangh hoc camv nor nimc 49 nzuonx. 49 nzuonx nor leih mv duqv wuov, leih mv duqv zuqc longc ziangh hoc 34 nyei dorngx bei yietc zungv nzengc. Liuz jiex daaih Ndie-sai Fuc nyei zioux naaic, da'nyeic kang wuov mbuo nimc Ndie-sai Fuc nyei zioux liuz da'faam kang zoux gong-daqv, tengx wuov zuangx saeng zoux gong-daqv bun ninh mbuo. Da'feix kang ziouc daaih siou zeqc naanc fih hnangv nyei oc. Liuz nor, aav dangh yie gorngv deix waac liuz bun mbuo mienh muoz, yie gorngv mbuox mbuo, yie zoux naaiv, yie yaac longc hnyouv zoux bun mbuo nyei, yaac gengh qiemx ziangh hoc nyei oc. Mv baac yie korv-lienh mbuo mienh camv, korv-lienh mbuo Iu-Mienh yietc zungv. Mbuo sienx haaix nyungc, sienx haaix norm njaaux mienh yaac mbuo longc gauh longx nor mbuo ei naaiv, ei naaiv zoux liuz jiex daaih, dongh mv deix ei naaiv, yie siou daaih naaiv bun mbuo, mbuo yaac mv duqv faix hnyouv gorngv, ov, mv deix naaiv tengx mv duqv nor mv zeiz oc. Longx haic nyei. M'daaih ndongc mbuo nimc ging wuov fih hnangv nyei. Liuz hnangv nor yie gorngv bun mbuo muangx naaic. Liuz aav dangh yie zoux za'yietv za'nyeic nyei, ih zanc naaiv yie gorngv jiez gorn ndaangc, gorngv jiez gorn waac bun mbuo muangx, yie zoux deix jauv bun mbuo muangx hnangv liuz, aav dangh yie za'yietv za'nyeic buov hung aqv liuz, yie nimc nyei coux yie mv gorngv waac oc. Aav dangh yie buov hung, yie buov hung bun mbuo mangc liuz, yietc diuh yietc diuh nyei naaic baaix. Jiez gorn oix nimc naaic yie baaix bun mbuo mangc liuz aeqv, yie gueic jienv aeqv oc, gueic jienv, gueic jienv, nimc baac yietc kang liuz aeqv, yie baaix aeqv, mv baac yie nimc taux yietc kang baaix naaic, mbuo ei jienv naaic baaix, ei jienv yie baaix bun mbuo mangc wuov oc. Aeqv, yie baaix naaic mv hnangv yie mbuo nimc ging wuov baaix dorng mingh, souv jiez sin baaix nzengc wuov, mv zeiz. Yie zoux daaih hungh hec nyei bun mbuo, mbuo buatc yie mbuo nimc ging baaix wuov haih ei duqv naaic yaac duqv, mv haih ei mbuo you biauv, yie haaix norm dorngx mbuo nimc naaic mbuo hnangv nor ndoqv deix naaic duqv, baac daaih longx fih hnangv nyei oc. Yie hnangv nor gorngv bun mbuo muangx liuz aeqv, yie nimc ziangx yietc nzunc liuz nor, zuqc baaix buo baaix wuov. Jiez gorn naaic mbuo baaix buo baaix naaic, oix zuqc souv jiex baaix taux ga'ndiev ndau mingh. Liuz nimc ziangx yietc kang naaic zuqc souv jiex baaix taux ga'ndiev ndau mingh hnangv nor oc. Yie naaiv mingh dangh mbuo mangc mingh oc. Nzunc hnoi yie diemv hung oc. Naaiv buo diuh hung oc, mangc naaiv oc, buo diuh hung. Mbuo diemv hung hnangv nor oc. Naaiv fangx, wuov Fuc nyei fangx, mbuo buatc yie hietv cuotv Facebook wuov dongh naaiv oc. Mangc dongh naaiv oc naaiv. Dongh naaiv. Mangc dongh naaiv. Liuz aqv, hnangv nor, dorh daaih hietv mbuo naaiv, mbuo maaih qangx norm dorngx naaiv oc, mbuo diuh hungh hnangv nor. Liuz aqv, zipv mbu'ndongx diuh nzaangc. Liuz aqv, zipv mbiauz maengx diuh, da'nyeic diuh, da'faam diuh, zipv naaiv zaaix maengx bung diuh naaiv oc. Daaih zipv ziangx liuz mbuo hnangv nor, mbuo hnangv nor buoz hnangv nor yietv njiec daaih hnangv nor yietv ndoqv. Liuz hnangv nor oc. Dorh daaih mbuo hnangv nor hietv naaiv, ziangx nyei mbuo naaiv biongc qangx naaiv, hnangv nor naaiv oc. Zuqc hnoi yie buov hung hietv jienv yie baaix oc, baaix buo baaix liuz yie gueic jienv nimc aqv oc. Da'yietv diuh naaiv heuc Aa^mi^taa^forc nyei mbuox wuov oc. Nyei sou yiem naaiv, yie nimc ziangx liuz yie daaih ziux naaiv sou bun mbuo mangc oc. Nam Mô Mi Tho Fo, Nam Mô A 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 Mi Tho Fo, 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 A Mi Tho Fo. Za'gueix fou dangh yiem zong seng, tix jiex dauh dauh faaux faam, dangh yiem zong seng, sen luv jing zaangc, ziepc hueix luv haic, ziepc guei seng, dangh yiem zong seng, tongx ninh daaih zong, i qiex wuov aiv. Yiem seng sic faam jingx tuv zong, jiouv pin lienh huaax weic fuqv muc, huaax kaaix jienv forv wuov seng, buv tuix puv saah weic baanc lui. Heuc Aa Mih Taux Forx nyei mbuox dorng mbuo naaiv jiez sin daaih buoz baaix buo baaix orqc. Baaix. Aa Mih Taux Forx nyei mbuox dorng mbuo naaiv mi'aqv. Naaiv nzunc nimc wuov ndie-sai fuc nyei mbuox wuov oc. Baaix buo baaix liuz, gueic jienv nimc duqv. Yie nimc ndie-sai fuc nyei mbuox wuov, yie mv nimc nzengc, yietc baeqv hietc nzuonx oc. Nimc deix eix leiz bun mbuo muangx liuz, hnangv nor setv mueiz wuov mbuo muangx wuov oc. Naaiv mor siaa cai yienh sou yaac se forv. Naaiv mor siaa cai yienh sou yaac se forv. Naaiv mor siaa cai yienh sou yaac se forv. Naaiv mor siaa cai yienh sou yaac se forv. Naaiv mor siaa cai yienh sou yaac se forv. Naaiv mor siaa cai yienh sou yaac se forv. Naaiv mor siaa cai yienh sou yaac se forv. Naaiv mor siaa cai yienh sou yaac se forv. Naaiv mor siaa cai yienh sou yaac se forv. Naaiv mor siaa cai yienh sou yaac se forv. Naaiv mor siaaux zaaix yienh sou yaac suov forv. Naaiv mor siaaux zaaix yienh sou yaac suov forv. Naaiv mor siaaux zaaix yienh sou yaac suov forv. Zuqc guei forv dangh yienh zongh seng, tix jiex daaih dauh faaux wuov saang sin. Zuqc guei faaux dangh yienh zongh seng, cen luv jingh zaangc, zuqc huei luv haic, zuqc guei seng dangh yienh zongh seng, tongx li daaih zongh i qiex wuov aiv. Yienh siaaux saan zaangc zuqc faanv nauc, yienh deix zuqc hueix zon mingh liaauc, fuqv yienh zueiz zaangc sic siaauc cuqv, suqc suqc caangh sing puv saax dauh. Naaiv nzunc nimc wuov Ndie-sai Fuc nyei zioux wuov diuh ging da'faam diuh wuov oc, jiez sin baaix buo paaix oc. Naaiv mbuo nimc mbuo souv jienv yaac duqv nyei oc. Liuz aeqv, se gorngv ga'ndiev ndau laaic hlopv mbuo mv benx gueic nor, mbuo souv jienv yaac duqv nyei. Fai mbuo gueic jienv don hnangv nor ga'yaauc. Mv fai mbuo gueic mv duqv, souv mv duqv nor, mbuo maaih kuv don nor, mbuo zueiz jienv wuov don yaac duqv nyei oc. Mbuo gueic duqv nor ga'yaauc wuov, jiez gorn mingh duqv oc. Naaiv mor siaaux zaaix yienh sou yaac suov forv. Naaiv mor siaaux zaaix yienh sou yaac suov forv. Naaiv mor siaaux zaaix yienh sou yaac suov forv. Siec nzuonx oc. Cauv jienv zoux yietc i buo biei biaa juqv siec. Naaiv mor borqv qiex baac diqc, bic saax se juiz luv bic liouc liuz, borqv laav porv houc Orv laaix oix diqc saan niaa saan borqc torc yie, daanv sou taaih an bic saa suv, bic saa suv, bic saa suv saan morc, jiex diqc saa houc naaiv morc borqc qiex baac dingh, bic saa suv juiz luv bingx liouc liqc borqc laaix porv houc, laaix seix yie daanv taaih jiex dorc yie. Orv laaix oix diqc saan niaa saan borqc torc yie, daanv sou taaih an bic saa suv, bic saa suv, bic saa suv saan morc, jiex diqc saa houc naaiv morc borqc qiex baac dingh, bic saa suv juiz luv bingx liouc liqc borqc laaix porv houc, laaix seix yie daanv taaih jiex dorc yie. Orv laaix oix diqc saan niaa saan borqc torc yie, daanv sou taaih an bic saa suv, bic saa suv, bic saa suv saan morc, jiex diqc saa houc naaiv morc borqc qiex baac dingh, bic saa suv juiz luv bingx liouc liqc borqc laaix porv houc, laaix seix yie daanv taaih jiex dorc yie. Orv laaix oix diqc saan niaa saan borqc torc yie, daanv sou taaih an bic saa suv, bic saa suv, bic saa suv saan morc, jiex diqc saa houc naaiv morc borqc qiex baac dingh, bic saa suv juiz luv bingx liouc liqc borqc laaix porv houc, laaix seix yie daanv taaih jiex dorc yie. Orv laaix oix diqc saan niaa saan borqc torc yie, daanv sou taaih an bic saa suv, bic saa suv, bic saa suv saan morc, jiex diqc saa houc naaiv morc borqc qiex baac dingh, bic saa suv juiz luv bingx liouc liqc borqc laaix porv houc, laaix seix yie daanv taaih jiex dorc yie. Orv laaix oix diqc saan niaa saan borqc torc yie, daanv sou taaih an bic saa suv, bic saa suv, bic saa suv saan morc, jiex diqc saa houc naaiv morc borqc qiex baac dingh, bic saa suv juiz luv bingx liouc liqc borqc laaix porv houc, laaix seix yie daanv taaih jiex dorc yie. Orv laaix oix diqc saan niaa saan borqc torc yie, daanv sou taaih an bic saa suv, bic saa suv, bic saa suv saan morc, jiex diqc saa porv houc. Zuqc guei forv dangh yuonx zongh saang, tix jiex daaih dauh faaux huv saang sin. Zuqc guei faang zaangc se hueix luv haic se guei sangx dangh yienx zongh sangx, tongx liz daaih zongh yie qiex wuov ai. Yuonx siang saan zaangc zuqc faanv nauc, yuonx daaih se hueix zanc ningv liaauc. Puoqv yuonx zueiz zaangc sic siauv cuqv, se caangh singx puv saa dauh. Buo diuh ndie-sai fu-ziouc naaiv ziangx mi'aqv, baaix orqc, baaix. Gorngv joux waac naaiv orqc, da'mueiz naaiv yaac mv gaengh ziangx mv baac mbuo nimc ging hnangv nor, heuc fuc nyei mbuox ninh nyei qiex yietc kang kang setv mueiz hnangv yie nimc daaih bun mbuo haiz nor, ei naaic aeqv, oix mingh taux forx nyei mbuox, hoqc nimc 100 nzuonx, 246 nzuonx, 324 nzuonx deix naaic, mbuo ei jienv naaic mingh aeqv, setv mueiz dorng wuov, yie nimc daaih wuov mbuo ei wuov. Liuz, jiex mingh deix hnangv nor jiex daaih aqv, mbuo nimc ging nyei ziangh hoc doix zuqc mbuo ganh yietc dauh nor, mbuo ganh yietc dauh, se gorngv mbuo maaih hmuangv doic ni, mienh muoz cien-ceqv nor, mbuo yaac buov naaiv buo diuh hung hnangv. Se gorngv mbuo mingh haaix ndau wuov cuotv jauv mingh go wuov orqc, mingh mienh nyei biauv, yiem mienh nyei biauv, mbuo haih duqv nimc nyei hnangv nor, mbuo buov yietc diuh hung hnangv. Buov buo diuh yaac deix nyei, mv baac beiv taux hnangv yiem wuov hotel orqc, โรงแรม nyei dorngx nor, mbuo buov buo diuh naaic siouc camv deix, buov yietc diuh. Se gorngv mbuo yiem hotel nyei dorngx mbuo haiz buov hung naaic congx zuqc mbuo mv oix nor, mbuo buov wuov la'zuov oc, เทียนไข wuov, buov jienv เทียนไข naaic duqv nyei, benx haaix nyungc. Deix yie gorngv taux naaic bun mbuo mienh muoz duqv hiuv. Se gorngv mbuo maaih camv dauh, i buo dauh ni, biei biaa dauh, mbuo nimc naaic, mbuo hoqc baaix dongh jauv baaix liuz, hoqc wuov dongh qiex nimc heuc mbuox hnangv dorngx naaic dongh qiex, qiex yie nimc daaih naaic hnangv nor mbuo ei naaic nyei qiex mv benx muangx, mv baac naaiv fuc nyei jauv naaiv gauh longx jiex nyungc horngh mbuo hiuv daaih wuov oc. Mbuo oix hiuv naaic, zuqc muangx yie gorngv waac yiem YouTube dienx taaih wuov, muangx jienv mingh yie haih gorngv nzengc. Deix yie gorngv taux naaic, liuz jiex daaih mbuo heuc naaiv, mbuo heuc fuc nyei mbuox naaiv, mbuo sipv mienv nyei mienh mv zuqc sipv mienv aqv. Naaiv gauh longx jiex sipv mienv wuov. Mbuo sipv mienv mienh zuqc sipv mienv aqv. Sienx haaix nyungc njaaux mienh, sienx tin nyei njaaux, buoz lingh miuc aqv, tien wangh aqv, Bienh Hungh aqv, mbuo Yesu Tin-Hungh aqv, haaix nyungc doz lo haaix yaac ninh mbuo nyei qaqv leiz mv ndongc naaiv fuc. Mbuo dingh njiec mv duqv ei mbuo nyei tin nyei njaaux naaic, mbuo ei naaiv ninh gauh longx. Hnangv nor mbuo lungh hnoi mv duqv guangc ziangh hoc, mbuo qiemx zuqc gong lo haaix, mv baac yietc hnoi zorqv ziangh hoc daaih nimc yietc nzunc, lungh ndorm nziouv aqv, zoux duqv hingh yietc hnoi i nzunc. Mbuo zoux gong zornc zinh zornc nyaanh nyungc horngh, mbuo zoux saeng-eix nyungc horngh, mbuo zoux daaih yungz mbuo mv norm seix hnangv, Jiex liuz mbuo nzuonx seix mingh mbuo mv haih dorh mv mingh. Naaiv heuc Fuc nyei mbuox nimc ging naaiv, mbuo zoux daaih mv seix tengx mbuo jaiv zeqc naanc, zornc tengx mbuo cui mbuo butv zoih butv zieqv maaih zinh maaih nyaanh nyei jauv. Liuz ninh aengx tengx mbuo jaiv wuov zeqc naanc lo haaix aengx yienx douc mbuo nyei zinh seix camv zienc nyei seix mbuo nyei domh mienh ong-taaix, aengx yienx douc zinh seix, haih seix camv zienc nyei seix wuov mbuo nyei winh cien zaeqc ziouv oc. Hnangv nor, liuz deix gorngv taux naaic liuz aeqv, mbuo zoux jienv naaiv mingh, ninh maaih maanc longx nyei. Liuz mbuo maaih haaix nyungc baengc yaac ninh maanc longx. Dauh zuqc mbuo liemh zeih norm qongx mv longx mbuo mv duqv nzauh, weic zuqc mbuo nyei zeqc naanc hniev daaih ninh zengx haih longx hnangv. Mv baac ninh zoqc jienv mingh nyei. Mbuo hiuv naaic zuqc muangx yie gorngv waac yiem Facebook caux YouTube wuov oc. Liuz aeqv, deix yie gorngv taux naaiv bun mbuo mienh muoz duqv hiuv. Aeqv, jiex daaih aengx gorngv nzunc mbuo nimc ging doix zuqc mbuo nyei biauv ga'ndiev ndau la'hlopv maah, mbuo mv maaih dorngx gueic aqv, mv maaih don gueic, mv maaih dorngx zueiz aqv, mbuo souv jienv, souv jienv. Mbuo daauh nzunc naaic mbuo haih baaix naaic mbuo la'hlopv cung mbuo mv haih baaix taux ga'ndiev ndau, mbuo daaih mbuo baaix bun jienv hung mbuo daaih haaix nor baaix. Buo nzunc, buo nzunc liuz mbuo nimc jienv mingh taux haaix norm dorngx mbuo buatc yie baaix wuov mbuo daaih haaix nor yietc ndoqv, yietc ndoqv duqv. Jiex daaih aengx gorngv taux dongh wuov, mbuo maaih zeqc naanc nyei mienh aqv, mienh gox mienh aqv, buonv-sin maiv haih, buonv-sin hngongx aqv, buonv-sin mun aqv, mbuo buonv-sin mv nangh liuz nor mbuo mv haih souv jiez sin aqv, mbuo mv haih gueic aqv nor mbuo zueiz jienv don, zueiz jienv don yaac duqv nyei. Mbuo zueiz jienv don daaih yietv heuc taux mbuo haaix norm dorngx mbuo yietv ndoqv wuov mbuo daaih yietv ndoqv duqv aqv, haih ndoqv yietv ndoqv duqv aqv hnangv nor oc. Longx nyei mbuox mbuo mienh muoz, yie zoux naaiv zoux daaih bun mbuo mienh muoz maaih mienh yiem go ziex norm dorngx, wuov maaih zeqc naanc daaih maiv lamh kaux dorngx, sipv mienv yaac mv longx, sienx dongh da'faanh mbuo ih zanc mbuo haiz mienh sienx tin nyei njaaux naaic yaac zoux daaih ninh mbuo zoux yaac mv haih tengx duqv liuz ninh mbuo naaic yie, yie mbuox taux heuc ninh mbuo heuc Fuc nyei mbuox la'haaix naaiv tengx duqv nyei, njoux duqv nyei liuz, naaiv zingx laangh fim mbuo zoux nyungc zingx laangh fim zien hnyouv wuov zoux naaic tengx duqv nyei oc. Liuz yie naaiv mingh yie ziux wuov nzaangc bun mbuo mangc oc mienh muoz. Baengh orn bun yietc zungv dauh dauh. Yie maaih norm dorngx yie mv jangx gorngv bun mbuo muangx. Dongh mbuo maaih mienh camv, haaix dauh mbuo zorqv duqv ziangh hoc daaih i diuc jauv, mbuo oix baaix, baaix Fuc wuov oc. Mbuo baaix Fuc wuov mbuo haih baaix nyei. Mbuo oix longc gong-daqv camv wuov, oix longc gong-daqv camv, mbuo gong-daqv hlo camv caux mbuo oix jaiv mbuo nyei zuiz-nimc, jaiv mbuo nyei zeqc naanc camv wuov, mbuo haih baaix duqv nor, mbuo butv jienv hung hietv jienv naaiv fangx orqc. Yie bun mbuo mangc nzunc naaiv Fuc nyei fangx dongh naaiv oc. Dongh naaiv, naaiv yie hietv jienv Facebook wuov, mbuo mangc dongh naaiv. Liuz mbuo hietv jienv aqv, butv jienv hung mbuo baaix, mbuo baaix hnangv nor baaix nor, mbuo zuqc hnangv nor baaix taux ndau mingh, hnangv nor baaix orqc. Maiv zuqc longc, maiv zuqc siepv cung, maaih maanc donx nyei baaix yaac longx nyei. Liuz mbuo baaix naaic, yietc baaix hnangv nor mbuo baaix yietc baaix, butv jienv hung mbuo baaix, mbuo yietc baaix heuc 阿彌陀佛, yietc baaix yietv qiex sin daaih, aengx yietc baaix 南無阿彌陀佛. Liuz aengx yietc baaix 南無阿彌陀佛. Aeqv, mbuo baaix naaic mbuo longc zou oc, saauv zou, saauv naaiv zou naaiv, saauv naaiv zou naaiv oc, saauv jienv mingh mbuo hnangv nor, yietc norm yietc baaix yietc norm, yietc baaix yietc norm zou liuz mbuo huaatv jienv mingh 108 nzuonx, 216 nzuonx hnangv nor mbuo baaix naaic. Naaic yaac jaiv zeqc naanc yaac gong-daqv fih hnangv nyei, njoux douc zuangx saeng fih hnangv nyei oc. Gorngv mbuo naaiv baengh orn bun mbuo yietc zungv. Dangh yie ziux wuov nzaangc bun mbuo duqv aqv. Naaiv nzunc yie doqc naaiv, nimc Amitabha mbuox bun mbuo mangc oc. Sou dongh naaiv oc. Mbuo nimc da'yietv ginc dongh naaiv oc. Dongh naaiv oc. Da'yietv ginc dongh naaiv, naaiv nimc buo nzuonx. Naaiv da'nyeic ginc nimc 108 nzuonx fai 246 nzuonx fai 324 nzuonx oc. Naaiv mbuo doqc oc, doqc donc nyei oc. Namo Amitabha, Namo Amitabha. Da'nyeic nzunc naaiv oc, da'nyeic baan, da'nyeic ginc, da'nyeic kang wuov oc. Namo Amitabha, Namo Amitabha. Mv deix naaiv Janx-Kaeqv nzaangc oc. Mv deix mv liouc naaiv Mienh nzaangc, mbuo Mienh nzaangc. Ga'ndiev mv liouc naaiv Janx-Lauv nzaangc oc. Mbuo mangc liuz aeqv, mbuo heuc yietc nzuonx naaiv, Namo Amitabha aeqv, mbuo duqv mv deix gong-daqv ndongc naaiv camv oc. Janx-Kaeqv waac, Gorx-Yiv waac ninh mbuo gorngv heuc 48 愿度众生. Mbuo gorngv yietc nzunc, heuc yietc nzunc Amitabha yietc nzunc naaiv, mbuo duqv naaiv 48 ginc Amitabha nyei yuonx douc zuangx saeng oc. Norm nzaangc gorngv yuonx, norm gorngv douc, douc naaiv yiem ga'ndiev deic nyuoqc loh douc mingh Amitabha deic-bung fai yiem mbuo naaiv ndau-beih douc mienh ciouv mienh doqc, doqc naanc mienv, ong-taaix jaa-fin, douc mingh Amitabha deic-bung orqc. Zongh naaiv yietc zungv, seng zuangx saeng orqc. 48 diuc yuonx douc zuangx saeng, mbuo oix zuqc hiuv, oix zuqc bieqc mingh mangc wuov, lorz mv deix jauv dimh mangc yiem YouTube la'haaix wuov, yiem wuov Google la'haaix wuov oc. Mv deix naaiv Janx-Aa^me^li^gaa waac orqc. Amitabha 48 vow, Amitabha nyei 48 nyei buoz-baaix orqc. Ninh maaih 48 diuc jauv douc yienx douc zuangx saeng nor oc. Nzunc hnoi naaiv Amitabha nyei ging naaiv, yie doqc naaiv bun mbuo muangx liuz aqv. Nzunc hnoi da'yietv da'nyeic ginc ziangx mi'aqv. Yie naaiv da'faam ginc oc. Da'faam da'feix ginc, nzunc yie doqc naaiv da'feix ginc bun mbuo muangx naaiv. Deix nzaangc naaiv orqc gorngv, naaiv Janx-Kaeqv nzaangc, mv deix Mienh nzaangc, mv deix Janx-Lauv nzaangc oc. Mv deix naaiv Ang-gitv nzaangc baeqc dongh mv diuh waac, dongh deix waac naaiv gorngv hnyungv orqc. 此归依佛当愿众生. Mbuo ei Fuc zoux gong-daqv, dorngx yuonx zuangx saeng. 此归依 体, gorngv dorngx mienh, 体皆大道发无上心. Mbuo ei Fuc, mbuo ei Fuc liuz mbuo dorngx yuonx zuangx saeng. Mv deix nzaangc gorngv hnangv nor mbuo duqv, mbuo haih, mbuo haih duqv domh doz liuz hnangv mbuo duqv gong-daqv zeiv-buonc camv-camv nyei liuz, mbuo nyei maaih wuov, mbuo nyei hnyouv, wuov bieqc hnyouv camv-camv nyei nor oc. Liuz mv deix naaiv, 子规一发, naaiv mbuo ei, mv nzunc mbuo gorngv ei faatv oc, ei faatv, faa naaiv faatv, 当愿众生, 当愿众生, 深入经藏，智慧如海。 Hnangv nor mbuo ei faatv liuz nor, mbuo duqv bieqc wuov ging, bieqc taux ging nyei jauv camv-camv nyei oc. Liuz hnangv nor, mbuo haih guai camv daaih hnangv wuov koiv nor jangv, hnangv koiv nor hlo wuov oc. Liuz aeqv, mv deix naaiv oc, mv deix naaiv gorngv, 子规一声，当愿众生。 Borqv naaiv ga'ndiev naaiv oc. 子规一声，当愿众生，同理大众，一切无碍。 Mbuo ei seng oc, seng naaiv sai-diex, nzuonx seix mingh sai-diex caux ziangh jienv sai-diex, mbuo ei sai-diex zoux gong-daqv, dorngx yuonx zuangx saeng. Liuz mbuo gan sai-diex fai ei sai-diex dorngx yuonx zuangx saeng, 同理大众. Hnangv nor mbuo dongh hnyouv nzengc liuz duqv domh zuangx nyei jauv-louc liuz, hnangv nor yietc zungv dauh dauh mv maaih haaix nyungc wuov daaih torngv mbuo aqc nyei jauv, ciouv jauv mv maaih haaix nyungc oc. Liuz aeqv, mv nzunc aeqv, mv maengx benv naaiv oc. Mv maengx benv naaiv oc. Mv deix naaiv gorngv doqc orqc. Yie doqc bun mbuo muangx oc. 愿生西方净土中，九品莲华为父母，花开见佛无生，无退菩萨为伴侣。 Mv deix nzaangc naaiv gorngv, mbuo yuonx, norm nzaangc gorngv yuonx orqc, yuonx oc, norm nzaangc naaiv gorngv yuonx, seng naaiv zuangx saeng wuov, 西方 fai bung maengx, 西方, 西 naaiv fai bung, 方 naaiv maengx, 净土中, 净 naaiv cing-nzengc wuov, 土 deic-bung, 中 naaiv 净土中 naaiv 阿弥陀佛 deic-bung. Ninh gorngv mbuo 愿生西方净土中 naaiv mbuo yietc zungv duqv mingh cuotv seix yiem 阿弥陀佛 deic-bung. Naaiv se gorngv taux mbuo norm seix heuc fuc nyei mbuox la'haaix liuz nor, mbuo nzuonx seix mbuo mingh wuov 阿弥陀佛 deic-bung. 九品莲华为父母. Hnangv nor, nduoh yiemc wuov 阿弥陀佛 莲华 biangh dorngx weih mbuo nyei die maa orqc. 九品, 九 naaiv nduoh, 品 nzangh, hietc nduoh nzangh, 莲华, 莲华 biangh naaiv, 莲华 biangh naaiv mbuo mouz mienh maaih 莲华 biangh nyei. Mbuo taux zoux gong-daqv mbuo 莲华 biangh hlo jienv, mbuo taux 阿弥陀佛 deic-bung duqv naaiv nduoh 品, nduoh yiemc 莲华 biangh liuz, 莲华 biangh naaiv 为父母, 为 naaiv 为父母 naaiv mbuo domh mienh die maa orqc. 花开见佛无生. Se gorngv mbuo yietv buatc, mbuo yietv cuotv seix taux 阿弥陀佛 deic-bung nor, mbuo nyei 莲华 biangh nqoi daaih, mbuo duqv buangh fuc liuz, mbuo bieqc hnyouv gorngv, Fuc nyei jauv za'gengh zien nor orqc. Mv deix nzaangc naaiv, gitv nzaangc naaiv gorngv naaic oc. Liuz naaiv bun tuix puh saa weih baanc lui hnangv nor. Bun tuix naaiv mbuo mv tuix orqc. Bun naaiv mbuo maiv, tuix naaiv mbuo mv tuix, puh saa, puh saa orqc. Liuz weih baanc lui, mbuo mv leih puh saa liuz, puh saa, wuov mbuo zoux gong-daqv hlo jienv mingh hnangv nor, mbuo caux jienv puh saa mbuo duqv longx wuov oc. Naaiv Amitabha nyei ziangx mbuo naaiv orqc. Naaiv nzunc naaiv diuh heuc Ndie-sai Fuc nyei mbuox wuov oc. Naaiv dongh wuov da'nyeic diuh ging wuov naaiv, lekv sorng wuov orqc. Liuz naaiv Ndie-sai Fuc nyei mbuox heuc Buo Nzuonx wuov orqc. Yie doqc naaiv bun mbuo muangx oc. Naaiv Janx-Kaeqv nzaangc, mv deix Mienh nzaangc, mv deix Janx-Lauv nzaangc. Yie doqc naaiv Janx-Kaeqv nzaangc orqc. Naa Mor Siau Zai Yien Sou Yau Se Forc. Naa Mor Siau Zai Yien Sou Yau Se Forc. Naaiv mbuo hoqc nimc buo nzuonx orqc. Jiex daaih mv diuh naaiv yaac Ndie-sai Fuc nyei mbuox fih hnangv nyei. Naaiv dongh wuov da'nyeic kang wuov oc. Naaiv yie aengx doqc nzunc naaiv. Naa Mor Siau Zai Yien Sou Yau Se Forc. Fatv deix orqc. Naa Mor Siau Zai Yien Sou Yau Se Forc. Mv nzunc hnoi mangc wuov da'nyeic ginc wuov oc, da'nyeic faam ginc wuov oc. Mv deix Ndie-sai Fuc nyei zioux da'faam ginc wuov orqc, lekv saam naaiv, naaiv caux wuov Amitabha wuov fih hnangv nyei oc. Yie doqc donx nyei bun mbuo muangx. Zi guei i forc dang yuonh zongc seng, ti jiex daav dauh faa wuv saangc sin. Zi guei i faa dang yuonh zongc seng, sen lu jingv zaangh, zi hueiv lu haai. Zi guei i seng dang yuonh zongc seng, tong li daav zong, i qiev u ai. Gorngv diqv dien naaiv bun mbuo muangx orqc. Mbuo ei naaiv Fuc, ei Fuc sienx Fuc, mbuo dorngc yuonc zuangx saeng. Liuz hnangv nor, mbuo bieqc hnyouv taux wuov gong-daqv, zoux gong-daqv nyei jauv, domh doz nyei jauv wuov orqc. Liuz hnangv nor, faa wuv saangc sin, hnangv nor mbuo nyei zoux gong-daqv nyei jauv duqv hlo jiex, mv maaih hnyouv haih jiex ndaangc naaiv aqv nor oc. Liuz, zi guei i faa, mbuo ei fatv nimc ging lo haaix, liuz dang yuonh zongc seng, dorngc yuonc zuangx saeng, sen lu jingv zaang, hnangv nor mbuo haih duqv bieqc hnyouv taux, duqv doqc, duqv nimc ging nyei jauv, bieqc hnyouv taux ging nyei jauv camv-camv nyei. Liuz hnangv nor, zi hueiv lu haai, hnangv nor mbuo nyei bieqc hnyouv nyei jauv, duqv longx nyei jauv ndongc wuov domh koiv jangv nor oc. Zi guei i seng, mbuo ei wuov, mbuo caux sai-diex dongh hnyouv, nzuonx seix sai-diex caux ziangh jienv nyei sai-diex horqc siangx wuov orqc. Mbuo juangc yietc jauv nor, mbuo dorngc yuonc zuangx saeng, fai bun zuangx saeng yaac duqv longx fih hnangv. Liuz aeqv, tongx li daaih zongx hnangv nor, mbuo haih douc duqv mienh yietc zungv ziangh guanh nyei dongh hnyouv, mv maaih haaix nyungc torngv nor oc. Tongx li daaih zongx, mbuo zoux duqv mingh, zoux duqv tong mingh, mv maaih haaix nyungc torngv mbuo. I cie u ai yietc zungv dongh hnyouv naaic maiv maaih haaix nyungc torngv mbuo nor oc. Liuz aeqv, mv deix mangc naaiv biei kang nor oc. Ndie-sai Fuc nyei mbuox zoux gong-daqv da'faam kang wuov, da'nyeic kang wuov, biei kang naaiv setv mueiz wuov oc. Naaiv gorngv, yuonx saauv sanv zaangh zu faanh nauz, yuonx deix zi hueih zen mingh liaauc, puqc yuonx zueih zaang si siauv cuqc, si si cang sing pu saac dauh. Naaiv gorngv mbuo nimc mv diuh nzaangc naaiv, zorqv tengx mbuo nduov siou cuotv mbuo buo seix nyei win-jaa ziepc ziouv, buo seix nyei kouv naanc. Buo seix kouv naanc se zinh ndaangc wuov seix caux ih zanc wuov seix caux nqa'haav hingv gaengh cuotv seix wuov oc. Liuz yuonx deix zi hueih zen mingh liaauc, mbuo hnangv nor nimc mv diuh nzaangc naaiv, mbuo haih duqv guai nyei jauv. Yuonx deix, yuonx naaiv yuonx duqv, yuonx naaiv yuonx orqc, mbuo maaih yiem yunh fai yuonx wuov, yuonx jienv mingh wuov, deix duqv zi hueih, mv deix i norm nzaangc fih hnangv. Zi hueih naaiv guai jiex nyei jauv camv jiex, gauh camv jiex mbuo baamh gen mienh. Zen mingh liaauc, zen naaiv zien, mingh naaiv mengh wuov orqc, mengh liaauc, duqv mengh nyei jauv longx mi'aqv. Liuz deix nzaangc ninh gorngv hnangv nor mbuo haih duqv benx, mbuo haih duqv njang orqc, duqv njang, duqv benx fuc wuov, duqv benx fuc, duqv njang wuov. Pu yuonx zueiz zaangh si siau cuqc, pu naaiv gu'nguaaic tin-dorngh haaix ndau taux nzengc yuonx, pu yuonx, yuonx yietc zungv nzengc, maiv maaih norm dorngx zengc wuov orqc. Zueiz naaiv, zueiz naaiv zuiz-nipc wuov oc. Zaangh, mv deix i norm nzaangc naaiv zuiz-nipc, zueiz zaangh naaiv zuiz-nipc. Si siau cuqc, si siau cuqc naaiv bun ninh mietc nzengc mingh wuov orqc. Si siau cuqc bun ninh mietc nzengc mingh. Hnangv nor gorngv, hnangv nor mbuo nimc mv diuh nzaangc naaiv gorngv bun mbuo nyei win-jaa ziepc ziouv torngv mbuo hoic mbuo nyei jauv yietc zungv, aengx caux bun yietc zungv zuangx saeng daaih hoic mbuo nyei jauv wuov, bun ninh nzaanx nzengc mietc nzengc mingh nor orqc. Mv diuh nzaangc naaiv gorngv, si si cang sing pu saac dauh. Si naaiv orqc, seix seix, cang naaiv ziangh jienv yietc liuz wuov, singx naaiv gan jienv mingh, pu saac, pu saac wuov dauh naaiv, pu saac nyei, pu saac nyei jauv orqc, mbuo gan pu saac jauv mingh. Hnangv nor ninh gorngv mbuo nimc mv diuh nzaangc naaiv haih bun mbuo yietc liuz haih ei jienv fuc nyei jauv zoux gong-daqv nor oc. Naaiv nzunc yie doqc naaiv Ndie-sai Fuc nyei ging wuov orqc. Ndie-sai Fuc nyei ging, Ndie-sai Fuc nyei zioux da'faam wuov diuh ging wuov oc. Naaiv dongh naaiv orqc. Da'yietv kang, Ndie-sai Fuc nyei mbuox buo nzunc, yie doqc donx nyei oc. Naa Mor Siau Zai Yien Sou Yau Si Forc. Naaiv da'nyeic kang orqc, da'nyeic ginc naaiv. Mv deix naaiv Ndie-sai Fuc nyei zioux yiem naaiv njiec taux naaiv ga'ndiev naaiv oc. Yiem naaiv njiec taux naaiv ga'ndiev naaiv oc. Mv deix naaiv mbuo nimc siec nzuonx wuov, mv fai 14 nzuonx, fai 21 nzuonx, fai 49 nzuonx wuov oc. Yietc nzuonx yiem naaiv, nimc taux naaiv, dorng liuz aengx da'nqaang, aengx da'nqaang, aengx taux naaiv aengx da'nqaang, siec nzunc oc. Liuz yie doqc donx nyei ziux fatv nyei bun mbuo mangc aqv hnangv nor oc. Naa Mor Bor Cie Fac Di Bi Saa Se Jui Lu Bi Liou Li Borqv^laav, Por, Heu, Lai, Seye, Daan, Taav, Jie, Dor, Ye, Aa, Laih, Heu, Di, Saan, Miau, Saan, Bor, Tor, Ye, Daan, Suv, Taa, Aan, Bi, Saa, Se, Bi, Saa, Se, Bi, Saa, Se, Bi, Saa, Saan, Mor, Jie, Di, Saa, Heu. Aengx doqc nzunc orqc. Naa, Mor, Bor, Cie, Faa, Di, Bi, Saa, Se, Jui, Lu, Bi, Liou, Li, Borqv^laav, Por, Heu, Lai, Se, Ye, Daan, Taav, Jie, Dor, Ye, Aa, Lai, Heu, Di, Saan, Miau, Saan, Bor, Tor, Ye, Daan, Suv, Taa, Aan, Aan, oc, Bi, Saa, Se, Bi, Saa, Se, Bi, Saa, Se, Saan, Mor, Jie, Di, Saa, Heu. Nzunc hnoi aqv, bieqc Nqa'haav Laai wuov orqc. Nqa'haav Laai naaiv caux wuov Ndie-Sai Fuc nyei mbuox fih hnangv nyei oc. Hnangv nor naaiv yie mv doqc muonc mbu'ziex, mv baac yie doqc deix eix leiz bun mbuo muangx naaiv tov buo ginc wuov orqc. Ndie-Sai Fuc ziouc buo ginc wuov. Se guei for dang yuonv zongx seng, ti jie daav dauh faa wuv sangx sin. Se guei faa dang yuonv zongx seng, sen luv jingv zaang, se hueiv lux hai, se guei seng, dang yuonv zongx seng, tong li daav zong, i qiev wuov ai. Aengx faan diqv dien, porv diqv dien orqc. Mbuo naaiv mbuo gorngv mbuo ei, mbuo ei fuc, mbuo ei fuc gan fuc nor, mbuo dorngc yuonx zuangx saeng, dang yuonv zongx seng, ti jie daav dauh faa wuv sangx sin. Hnangv nor mbuo dongh diuh nzaangc naaiv hnangv nor mbuo haih bieqc hnyouv taux wuov guai jiex hlang-hlang nyei cong-mengh nyei longx jiex jauv wuov orqc. Faa wuv sangx sin naaiv mbuo haih duqv wuov, mbuo oix longc nyei jauv longx jiex ndaangc wuov, mv maaih gorx jiex ndaangc naaiv wuov oc. Liuz, se guei i faa dang yuonv zongx seng, mbuo nimc ging, mbuo ei faatv orqc, nimc ging nimc faatv naaiv, mbuo dorngc yuonx zuangx saeng, sen luv jingv zaang, mbuo haih duqv doqc taux ging nyei jauv, sen luv jingv zaang, mbuo duqv bieqc hnyouv ging nyei jauv camv-camv nyei, mbuo haih duqv ging nyei jauv camv-camv nyei. Se hueiv lux hai, mbuo nyei cong-mengh guai jiex nyei jauv ndongc wuov yietc zungv domh koiv jangv nor oc. Se guei i seng, seng naaiv duqv wuov nzuonx seix mingh sai-diex horh siangx, nzuonx seix mingh horh siangx caux ziangh jienv nyei houh siangx oc. Ih zanc ziangh jienv houh siangx maaih maengc nyei houh siangx. Mbuo caux jienv sai-diex nimc ging, ei caux jienv sai-diex dongh hnyouv, dorngx yuonx zuangx saeng, dangv yuonv zongx seng. Mbuo mv zeiz gorngv tengx mbuo hnangv, mbuo nimc ging liemh zuangx saeng tengx wuov orqc. 同理大眾 hnangv nor, 同理大眾一切無礙 hnangv nor, mbuo caux jienv sai-diex zoux gong-daqv dorngx yuonx zuangx saeng liuz hnangv nor, mbuo zoux nyei jauv-louc haih dorh jienv yietc zungv dongh hnyouv, dongh fim dongh eix nyei, mv maaih haaix nyungc daaih torngv mbuo nor oc. Da'faanh mbuo dongh hnyouv naaic mv maaih haaix nyungc torngv mbuo. 一切無礙 liuz mv maaih haaix nyungc daaih torngv mbuo, mv maaih haaix nyungc daaih dangv mbuo wuov oc. Mv deix naaiv biei ginc naaiv orqc, naaiv daaih hnangv wuov ndie-sai fuc nyei nzuoqc mbuox, nimc ndie-sai fuc mbuox dorng wuov biei ginc wuov nor oc. 元宵三張除煩惱。 元 naaiv gorngv youz, 元宵 naaiv siou nqoi orqc. 三張, 三 naaiv buo, 張 naaiv torngv mbuo aqc mbuo nyei jauv, kouv nyei jauv wuov. 除煩惱, 除煩惱 mbuo mienh mv maaih joux waac hiuv duqv hnangv nor gorngv cuotv. 除 naaiv gorngv zou wuov, 煩惱 duqv hoic mbuo kouv jiex nyei jauv, nyungc-nyungc Aa^me^li^gaa waac gorngv, Janx-Lauv waac gorngv ปัญหา wuov orqc. Naaiv mbuo mienh waac gorngv hoic mbuo kouv nyei jauv wuov orqc, kouv naanc wuov orqc, weic gorngv kouv naanc. Hnangv nor mbuo nimc mv diuh nzaangc naaiv tengx mbuo torngv, tengx mbuo zorqv cuotv nzengc mbuo buo seix nyei kouv naanc, mbuo buo seix nyei kouv naanc nzengc mi'aqv nor oc. 愿得智慧真明了。 愿 naaiv orqc, yiem yunh fai yuonx duqv wuov, 得 naaiv duqv, 智慧 naaiv 聪明, ga'hlang jiex mbuo mienh maanh yiem naaiv baamh gen nyei 聪明. 真, 真 naaiv zien, 明了, 明 naaiv mengh wuov orqc, maaih mengh, cingx duqv cing-mengh wuov 了, haih duqv cing-mengh nyei liuz aqv hnangv nor. Mbuo yuonx duqv, mbuo nimc diuh nzaangc naaiv haih, mbuo haih yuonx duqv mbuo duqv wuov guai-guai nyei jauv, zien maaih 聪明 nyei jauv nzengc wuov hnangv nor. 普愿罪障悉消除。 普愿 naaiv, 普 naaiv yiem gu'nguaaic tin, gu'nguaaic haaix norm dorngx naaic, maiv haaix nyungc torngv wuov nyei jauv oc. Yietc zungv norm dorngx 罪障. 普愿 naaiv mbuo gorngv, mv zeiz gorngv tin wuov da'faanh yiem naaiv baamh gen haaix nyungc yietc zungv nzengc wuov oc. 普 naaiv yietc zungv nzengc wuov 愿. 罪障, 罪 naaiv zuiz-nimc wuov oc, 障 zuiz-nimc, 悉消除, zuiz-nimc yietc zungv sorqv cuotv nzengc. Mbuo nimc ging nimc diuh nzaangc naaiv, ninh gorngv tengx mbuo, tengx mbuo siou cuotv nzengc mbuo nyei win-jaa zaeqv-ziouv caux yietc zungv kouv naanc oc, yietc zungv kouv naanc tengx mbuo zorqv nzengc, zorqv cuotv nzengc nor hnangv nor. Liuz aqv, ga'ndiev diuh nzaangc naaiv gorngv, 时时常行菩萨道。 时时 naaiv seix-seix, 常行 naaiv, 常 naaiv gan jienv, haaix zanc yaac gan jienv mingh wuov, gan jienv mingh wuov, 行 naaiv mingh wuov, mbuo mienh waac gorngv haengh wuov, 菩萨 naaiv 菩萨 wuov, nduoh jaaix 菩萨 naaiv, 观音菩萨 mbuo naaiv wuov oc. 道 mbuo gan yangh 菩萨 nyei jauv, mbuo hnangv nor mbuo seix-seix mbuo caux jienv 菩萨 mbuo dongh jauv nor hnangv nor wuov oc. Gorngv mbuo naaiv oc, dorng mbuo naaiv. Naaiv yiem wuov Iu-Mienh Fuc Njang Miuc wuov oc, mbuo mangc naaiv.